Atum kesung ajoine media korte thawa nangtum nangchopha ateng pen nangtum neli hem Belangbong rong asar ahem nanghum thek apot nangtum aphan choro piparlo. Lasi nangtum aphan chopha nangkok alamthe abang aputhak ke lapu helo je. Nelitum Langbong Bey arong alongle nelitum ke kheti bati hidi kume kave, nelitum 1968 pen itum ajo pen tame inglong alongle si nelitum hadak choklem. Ko-an nelitum kedo kethak non ta neli hadak si do. Ko-an neli keklem. Nelitum an rong throksi nangkep non ninghan aphuli. Hadak ke abostu dada ninghan aphuli asor abang ke aphrang ninghan aphuli mane ali chikak pu along si latum baha latum dolo. Sanglo. Latum pen latum ta hidi alongle ke avelo. Nelitum sonsi choklem chodam bom, inglong akheti bati si klem bomlo. Sitame la-an akai ahut ke lason akesiksak ave non kopisi ason non asorkar kosonsi lason itum aphan nanghere ma. Athe latum halabangso Congress ahut ta lason longle kethi ave. Lapente non kopi apotsi non BJP ahut le lason along nangkachiri ma pule ning arlo dolo, ne ning cho-oipik an itum along nangkeklem kedam ko-an lo ne kecho kereng ya adim itum alongle nangkethi pila nangthi. Lasi Langlokso Moja, Langlokso Moja ke lake non si laso Moja ke non si kethak lake aphrang Pusim Rengma pusi ahut do. Lasi Moja abang ke Dorsing Terang do, laso ali jagi khulu laso ahut si laso alongle thaklo, alangtum aphan mane Moja thaklo. Ahoi adui sa tokanlo ho Langlerter. La Langlerter pen Langkangtang, Langkangtang pen pu Bongailangso, Bongailangso pen lake ho ki Karjulangso ho Janghenri. Lapu-an ke lake Langlokso non Moja non si kipi. Sitame pini latum ta Moja ta nangparlo alam do, nelitum alongle ta nangkethi aphelang nangkethi. Ye kosonlo. Kosonlo lake non Langlokso Sondor Kramsa. De. Kramsa sangho. Nangli ta mane ilitum do ram angse, lasi laso abang nangli ta ington chetha. Langbong Bey asor, lapen la dono da. Chinghon do la ilitum Karbi Anglong lo, latum longle ave pen non tin rong throksi dong la ke bai tum dak rong throk ak do. Anke le, kopilo teka Tisso ho? Bipul. Tisso. Kukur. La alanglitum abang laso longle kethi phelang thi abang ke ington non. Korte to alanglitum ington ingnon. Ilitum Karbi akhei atum kedo kethak inglong arlok pensi itum kereng chot. Non ta jo neli hadak ta do, longle patta sota ta do, ke nanglitum hadak dam pensi ilitum longle phelang nangthiji pu ke choksi japo. Ek Chinthong Rong pen, Chinthong Ronghang atum. La Saidu Kramsa nang ta asap itum aphan matha thakko, nangtum farming nangparlo re rikor, nangtum farming ke nangtum ke si-or-et lo pudam ete. Nangtum si-or-et lo, nangtum ke Thong Teron aphan jor-et lo, rubber bagan ke, nang chulem de no ko Saidu. Nangning oi ri ho. Nang Saidu gaonbura besi nangpu ho. Langbong Bey arong asar ho. Lasi son ji chepasisak nangne, chepalangno ta nangne, itum ke rongber rongthak, lapen yo hat bai longvet, lasi la longri lok ke itum here nangne, lake ako besi bavet. Oh. Hot 1968 pensi ne laso atum alongle itum ke dukho nangtum. Nangtum ke puya Langlokso so, ladak nangphun unji ke, nangklem unji ke. Oh, 1986 ahut. Itum ke ASDC ahut. Alongle chethak raplo, suta aka ahut bile kachethak thulang kadolang. Solang the puthak ke. Lasi matha pame no Saidu, lapen ke de, ong sar lo na, Sondor Kramsa, nangli ta election thur ta neli jo, ole nangcherapdunlo, nangli lahai aphan ke hadak dam pen, lason longle phelang abang ke nangli dak. Itum Langbong Bey arong ke nangchulem det nangnelo. Sunday school ahut ta nangtum nangchurlo, non ta nangchurlo, son lemdet lemdat ino. Tuputin itum nalo kerengpo. Itum abang rupuji kali ke. Kuni itum kedam nangji amonit kalilo ke ante. Tipilo itum pasiksak re nangji. Lasi nangtum aphan pachini chotlo. Itum, nangtum aphan pini nelitum ta chophan nangkoklo. Lasi media korte atum aphan, lasi laso alamthe nelitum aphan ta nangvoi nangkoklo, lapen ning choi pin pen, laso alam pangsamji aphansi nangtum aphan choningri lo, lasi neli alamthe ta la-ansi kangtonlo, kardom.